Sakik tetap beko. Tangan awak. Kan tangan kau tu. Ha, sakik kamari lai. Jadi tumpuan. Ha. Tu tu. Tasapu lah kaki awak. Bia tasapu. Tangan tetap manumpu. So, ko. Dah, sapu. Ha. Sapu. Mana kek tu aja? Sapu. Ha? Ha? Ha, tu ciek. Ha, tu pola sapuan. Lek, lek, stop. Ha, kalau disapu, ha? Lah, sapu. Ha, jatuah tu, gitu lah. Ha. Sapu. Ha. Kan tangan kau kalau alun takunci ni kan. Tu nan partamo tadi, masuak ka ciek. Ha. Ha, yang kaduo. Jadi, yang lunak, kaki siko. Nah. Mantap tu. Satu. Nah, di bumi. Mantap, cubo tagak tu. Elok. Nah, buka kaki tu, mari. Ah, siap, okey. Nak, kaki siap, eh. Ah, kan betul posisi. Ah, jan jengkok tu. Wah, tapak lompong namo. Ah, tu. Kan jatuah urang ni. Nah, jatuah tu, pijak urang ni. Kau naiak ciek lai. Ah, kau naiak kamari lagi. Ah, tu caro. Ah, jadi sebelum itu dilakukannyo, kan tangan awak tapacik tu. Buek apo? Buek badan kin. Jatuah, jatuah, tetap pacik tu. Ha, tu. Nyo kan taelok ka kamari tu. Baliak badan. Baliak badan tu. Awak ka kamari tu. Awak kan tujuan nak hantam tu. Kok ado beteng situ. Ha, baliak badan tu kin. Bantuak, oh, anu, ulang lalu. Ha, tu. Awak tahu. Eh, kunci siko dah. Beko, ha? Jelek, putar tumik. Ciek lai. Putar tumik. Putar. Ha. Jelek. Ha, ni jangan sampai api dulu, nak. Seko sajo.